agus fáilte isteach is Muice Mairéad Holt agus tá fáilte is fithe ribse roimh lig go ar Mhuin na Mice. Now in Nairi Píra bhí mé as láthar le fada mar jaall ar chóirsaí ach tá an áthas ormsa a bheith raisiríos sa tíochanta mar tá an Comhdháil Chéilteach sin an Comhdháil Chéilteach ar siúl tá an cruinniú olmhór, cruinniú bliana olmhór an or deis na ire ar siúl a cho híos I Gcorcaigh ó dheas I Ros Cairbre howlan sin I Gcorcaigh agus is tá town na haibre dénta ag an gusta an sin I maileadh clia chun clár ansamúil a chuir le chéile is clár a buinean an rud atá ann agus is rih nídig séidig atá ann an seo nídig cuaigdig tá si de caint faoi an náisiúnachas mbliana agus cad is suirse agus cad is suirse náisiúnta ann agus béis siad ag phlé an ceist olmhór atá ann mar is buinean an Comhdháil Chéilteach is Comhdháil Idirnáisiúnta atá ann tá muintir na Éirinn ann ó thaobh na Gaeilge de darnóí tá muintir na Alba ann ó thaobh na Gaeilge de darnóí tá muintir na Bhreatain Bheag ann ó thaobh na Breataine tá muintir chorn na Breataine agus tá an chorn na Breataine go fós bio bríomhar agus tá is cineáil Breataine sé agus Británis sin ar muintir iarthar na Franca agus sin sais cineáil Breataine iarthar na Franca agus darnóí tá Gaeilge Oileán Mhanainn nó creid nó nach creid. Now it's a cineáil Gaeilge féin atá cá agus tágann siad ar an tíomh amháin tá an Gaeilge ann agus buine sé sin le muintir Oileán Mhanainn muintir na Halban agus muintir na Éirinn agus is as an síl céine muidena ilig ar an tíomh eile agus ar an tíomh eile tá muintir na Breataine Bheag tá muintir chorn na Breataine agus tá muintir an Británis ar iarthar na Franca agus sin ar Tailach nó chláneile ach is col ceathra chu muintena mar na tíirithe dóchasach Ceilteacha agus tá ceol den sco a cho ach tága míad ón síl céine darnóí ach tá ceol agus buine sé seola gaciile duine ar Saoránach na Éirinn na Iúil ach tá ceol den scocha ag gach ile náisiún ach tá míad a caint faoi na cuasaí sin atá feartáilteach le play go háireags nídig séidig ag teach go lua an bhliain se cuin agus darnóí Bei caintóirí den sco a cho agus tíine fear samúl agus darnóí tá gáile den Nordeis tá na daoine a caint darnóí agus den tá na ceoltóirí na rincóirí agus na áránathe agus tá seansanna chun na teangacha a bhlaisiú. So idir an gára tá míid ag súil go mór caint le Fionnula Ní Chaisidigh atá mar caidrih paibli tá sí mar an ifig go caidrih paibli ón Comhdháil náisiúnta an seo in maileadh clia tá ar gréibh féin a going is Comhdháil náisiúnta ní buineann sé le tír amháin nó tír eile tá ar gréibh a going an seo in maileadh clia tá sé fear leidir agus fear gníomhaígh agus tá Fionnula ag taisteáil ó dheas go Gcorcaigh de réir mar learmhaid agus tá míid ag súil go mór teachtarthaí Aramas de réir mar tharlíonn sé agus idir an gálinn bhrealumsa ná rud a chur is tríd bhreatainis an ceann seo agus seo in óás do bhainte na Africa do réir mar tharlíonn sé agus seo an ómas de Siofundó atá heil sa Malawi do réir mar tharlíonn sé agus is árán náisiúnta beidir go mearótha an am a bhí an Covenant achasa house in Africas agus seo an tárán náisiúnta an tárán an bachord am rán strachelt na bhíre seachas éon rud eile but anyways seo an tárán náisiúnta ag muintir na Africa agus tá sé seo á cheol ag muintir chór olmhór ag muintir na Bhreataine Bheag tríd Bhreatainis so buin sult agus taitneamh as an ceann seo agus cuireann siad ná Iúil a caithfí mé rá níl Bhreatainis a gomsa is mór an trú nach bhfuil Bhreatainis a gom rinne mé iirecht teacht ar é a ólam just ó thaobh amháin ó thaobh eile níl seans gom dul ó Chorcaigh ach mbliana ach
in Éirinn píre derm se leat gur fiú bheith éisteacht leis an ceann seo. Bulí nach chuil siad go híntaach bhád. Sin Muice na Breataine agus siad ag déanamh Oileán Náisiúnta na Hafraice tríd Breataine cór ulmhór a rinne é sin agus rinne siad gaisce. Agus inis ar an líne tá an áthas armsa ará go bhfuil Fionnula Ní Chaisidigh agus tá Fionnula ina ifigeach paibli caidrimh ag muintear Comhdháil Chéilteach do bhainte na Éirinn mar is Comhdháil Idirnáisiúnta atá. Fionnula, chud é mar atá tú aniu? Well, tá mar bhealach tá mar an was ar bhealach Ros Cairbre mar tá sé ar siúlann sin. Sure shades alone. I've been managing quick nomad. Oh, I don't. Not be bored. Tan alsrig shade. Yeah, no, not be bored. Be majira hananam. Yeah, tá cínta, mar bhfuil is agat ní bhéh mi dá cúpla nóid ach margheall gur Tommy just ag irí blasú den Comhdháil atá ag teacht. Now dúirt mé leis winter na luchtéisteachta go mé an titil margheall ar náisiúnachas agus ag buint ag play cuasaí náisiúnachas chunas agus a bhfuin náisiúnachas. Is dói gur chunas agus a bhfuin cuasaí náisiúnachas le cuasaí cultúrtha. An é sin. Well, I mean, it's chéma na bliana seo Cadas náisiúnachas an is ceist tá gceist agus bed tuairmí éagsúla ag na daine anna tíre éagsúla mar go bhfuil de legacy a éagsúil. Like is colcearach a muid le colcearach a Cheilteach agus le go bhhaid na fibe na céan agan ó híh fibe na cultúra fibe na teangan ach ag an am céanna bhín deferán agus béimeid play an cheistin. Oh, go hálinn go híntaach. Agus so cadíd agus dar nóí agus an tórán na hóránathe agus na ceoltóirí agus rincóirí. Well, bé sé sinna le gan gastronón agus bé ceolchorm idir Cheilteach agus bé ihór Cheilteach agus bé tarasléig an chléire a chomáile sin ar an bhhart agus ar an Jardín. Bé an taras ar an Gedín agus ar an bhhart an Jardín bé léachtain a hort on a shade tíre Cheilteach agus is Alan Titley a bheits ag caint ar son na Éirinn agus ar an Jardín be Gabriel Doherty ag teacht ó Ollscoil Chorcaigh is starie ag caint ar O'Donovan van Rossa mar agus ag did play ar na tuairmí polachúla agus an alsúnéamh polachúla bhí aige mar ba Ros Cairbre dó agus is a drahan ama seo céad bliana haine for se bás. Oh, fear samúl. Agus cad I ceapan tusa now an sais na rudí táchtaí ditse ó héamh an Comhdháil is dóitá sé lig táachta is a gomsa agus fiúntaach agus scoilthart. Ach cad iad na rudí is tá tusa ag súil go mór leis? Well, an áirí bín an cadrih idir Cheilteach an jazz agóní. Bé an play in den chéma Cadas náisiúnachas an simúl. Mar nuair a chimhníonn tú O'Donovan Rossa rais aniu. Bé maidir tí imprach na Breataine ágáil nuair a céad bliana hain drahan ama seo. Bé maidir ar tí ágáil go luan i sin mar thar airí na mata cásca in níidir séideag an bíon dar gan. Agus inis táidir wasú in imprach na Europa na rire. Is imprach atá chuna mé an agus táidirne ar an imil cos le na lán tír heile imimech in imprach eile. So tris céad blian táidir mé imprach amháin is te gan eile. Má dhearan Mhuin sin ar Franca sa plus a seáins sa plú i le mem mar dhearan Mar deir siad plus a seans plus le mem seo. Sinné agus sinné go tíireach é. Sin de díireach é. Ach béán ceol agus crack agus cadrih agus béisianaías agus tápáidir duine bí teachtas deach amar bí ní gá bheith an teachtain ar fád is féidir teachta agus imach mar is míle le daoine tápáidir ahanana le ghine ag amar bí teachta agus páirteach le goháin. Bheoh sin go híideach agus tá an cinnta go méid daoine beidir ag taisteil timpeall na tíre agus cuilethart go háirann nuair tá amachá. Well, is fuair tú héana an a bhréad Srú an scéil nó ní féislum fáil amach ó bhaile clías trú sin. Mar deir siad be láile an buireach. Le chúna té ach tá gin sé blian eile be seanarís le chuidiré. Bhín sin seach séú blian mar tá sé tíre Cheilteach agus tás mar sóldait agus bhín sé in na tíre éagsúla gach blian agus tugad sé blian an sin an go mín sag an anarís. Is cuimn am sa an is slígach. Iidir slígach blian ó haine agus ag an am sin sé mar le ganim ach an neirí seo is cad a síirse
náisiúnta a bheith well bhí mé grá marall ar 1960 agus chohart mar sin agus mar a dúirtú marall ar an stuff a bhíag titmachtas na daoine bochtas sa gréige mar a chuir gas nó mar hampla cín sa táid rasir Easter an seanmhód ar an ceis céine well tá an aib an rud faoi sír se cad a sír sean tá ceis na cultúra gceist tá ceis neach na míochta tá ceis na polúla tá lán rodí a gceist le sír se agus be jarki éagsle ag na tír éagsle agus be se simú na jarki sin a hort finara. Na ganda tús a chuir stíosfracht an táhart agus an náman a bhfuil muinis. Well, is tús a chuir le play agus sin an rud ba hátí dar lumsa agus áhar, yeah. Conas, agus is ceiste bheith daoine ach chiú go deireann in neor an dugan an cuasaí cultúr an fiú cuasaí cultúra gan saoirse polúil an fiú saoirse polúil gan cuasaí cultúra a bheith chun cín mar stoi in argás I gas Éirinn I gomráid leis na tíre eile go bhfuil an saoirse polúile going ach níl an cuasaí cultúrtha well níl antanga golóir agus bachóirí a bheith ar nói agus sa gas na tíre eile bín go Breataine Bheag Beidir goil antanga níos leidre ach Beidir nachhfuil an saoirse polúile a cop of Ralloy beve a cho. So is dói well, Brahan sé worried mar an aride tan a fiben céine ag na tíre Celtic ó híb na changanje. Am ag snáhanéad an trocha an aride mar tan cultúr idir sasna agus ferric an cultúr béarla. Mar wagar trí de teangaí móra eile san Eorpanis. Ar na menachaí. Yeah, Quinta. So listen, it's equivalent to this anagoniach. Tan cheman simul agus bishan simul plus two security structure and chemishin. Nacha agus is an gurh míle maith go teacht agus láirlinn mar tuiscom sa go bhfuil tú fi bhrú ama inis agus. Oh, níl tá me ddíoch ag cean scríb agus ar mar bhealach an sulthaint as an Comhdháil. Agus buin dar nó buin sult. Le chuna dé, listen, buin sult agus tána fás agus gasce a déanamh chuilaguna híos an sin a bheith leart a danga gúchas féin. Listen, gur 100 míle maith go Fionnula agus buin sult tarabha agus táhnamh as an Comhdháil. Can you anyway that you were in? Gur míle, okay, slán. Agus bhí tú ag éisteacht an sin le Fionnula Ní Chaisidigh, gan leis go Fionnula Ní Chaisidigh agus bhí tá Fionnula in an ifiga chaidrih paibli ar an Comhdháil de Muice na Éirinn fill agus tá siad mar páirt den Comhdháil Idirnáisiúnta mar is agras Idirnáisiúnta an Comhdháil agus tá siad ag play cad is náisiúnachas ann I dtíobh cuasaí cultúride mar buineann an sé tír le chéile agus tá na 5 na chéine mar dúirt Fionnula linne tá na 5 na chéine ó héobh cuasaí tangaide ó héobh cuasaí a bheith ar inol tá muid a lig ar inol na hárapa nach tá muid ar imol na hárpa ní muid lánach se scéile chorbe agus tá muid ar an imol cosúla gaciile ceantas na tírethe eile so tá muid ag phlé dar nóí agus ní raibh gom ach gur tháinig ó Donovan Rossa as Ros Cairbre nó bhí ceapa gur chulamé sin hana actually as gur Ros Cairbre I Corcaigh agus tá fáilte is fithe rih duine ar bith búla isteach tá anchláir ómhór an mhaith ar www.comhdháilchéilteach.ie is féidir le teacht ar an Comhdháil an éasca just googleáid isteach www.cheilteach.ie cheilteach.ie Now éist óimid leis an Port de Buaileadh as muintir na halban trí Gaelic na halban agus tá sé seo le gil brídsa Macmillan a bhí imáile átha clia a gcuinge an nuirí a bhí ag múna na hóráníathe na hára hana tríd Gaelic na halban so buin sultas an ceann seo.